Herkese merhaba. TDG ile teknoloji yayınımıza hoş geldiniz. Ben Öykü. TDG'de kurumsal iletişimden sorumluyum. TDG olarak danışmanlık, sistem entegrasyonu ve iş süreçleri konularında hizmet ve çözümler sunuyoruz. Bu yayınlarımızda teknoloji dünyasından konuklarımızla yazılımların ve sektörlerin geleceği, insana, çevreye ve sektöre etkilerini ve bu etkilerin sonuçlarını konuşuyoruz. Bu yayınımızda İdris İbrahim Erten ve Atakan Karaoğlan'ı ağırlıyoruz. Kendileri deprem konulu dijital kod yarışmamız Code in Action'da birinci olan proje ekibi. Hoş geldiniz ikiniz de. Tebrik ediyorum öncelikle ikinizi de. Çok güzel ve yararlı bir proje sundunuz bizlere. Depremin yıkıcı etkilerini azaltmak için bir ses iletim cihazı ürettiniz. Bu cihaz nasıl çalışıyor? Nasıl bir fayda sağlayacak? Biraz bahseder misiniz? Öncelikle hoş bulduk. Biz de bu yayının içerisinde olmaktan gerçekten mutlu ve gururluyuz. Öncelikle kendimden biraz bahsetmem gerekirse, ben İdris İbrahim Erten, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri 2. sınıf öğrencisiyim. Code in Action içerisinde bir çalışma gerçekleştirdik, bir proje sunduk ve bu projenin sonucunda ses iletim cihazı ürettik. Bu cihaz bulunduğu yerde montaj ettiğimiz alanda yer hareketlerini inceleyerek hayatına başlıyor. Ve herhangi bir olumsuz yer hareketi algılayana kadar da bunları değerlendiriyor ve zihninde tutuyor. Daha sonra herhangi bir olumsuz anda ise ses iletim kısmı aktif oluyor ve bu aktif olma sürecinde ise aldığı yer bilgilerinde kaç şiddetinde o an deprem olmuş, deprem kaç şiddetinde meydana gelmiş ve montaj olduğu yerde kaç şiddetinde hissedilmiş, bunların bilgilerini de bize bilgisayar aracılığıyla arama kurtarma ekiplerine sunmakta. Şu şekilde fayda sağlamasını düşünüyoruz. Özellikle insan odaklı üretim olduğu için insanların herhangi bir enkaz durumu, deprem sonrası süreçte, depremin olumsuz etkilerinde bir enkaz altında kalma durumu olursa ses iletim cihazlarıyla dışarıdaki arama kurtarma ekibiyle içerideki kazazede arasında bir enkazede arasında bir iletişim sağlıyor. Bu sayede arama kurtarma süresinde minimuma indirmiş oluyor. Devamında ise biz bunu akademik çalışmalarda depremin yer hareketlerini, bölgesel yer hareketlerinde ortaya çıkarması ve akademide de gerçek ve doğru sonuçlar ortaya çıkarması üzerine tasarladık. Akademide ise bütün bölgelerde aldığı sensör verilerini, veri setleri içerisinde tutarak yer hareketleri araştırmalarında da çok önemli bir yer alacağını düşünüyoruz. Çok güzel. Yani aslında çıkış noktanız öncelikle deprem altında kalan kazazedelere yardımcı olmak, onlarla arama İletişim haline kurtarma getirmek. görevlileri arasında bir iletişim kurmak. Sonrasında da bunu akademiye sunmak istiyorsunuz. Peki bunun dışında geliştirmek istediğiniz yanları var mı? Varsa neler? Biraz bahsedebilir misiniz? Şu şekilde ben gireyim tekrar. Biz geliştirmek istediğimiz yanları dedik ki yapay zekadan yararlanıyor. Bulunduğu yerde depremi sürekli kontrol ediyor ve bu sonuçları ortaya çıkarıyor. Bu yapay zeka kullanırken de biz diyoruz ki şimdi şunu elimizdeki şu anki sensörler binanın ne tarafa doğru yıkım aldığını gösteriyor. Hem yükseklik bazında hem de konumsal bazda ne tarafa yıkıldığını bize gösteriyor. Biz GPS antenleri aracılığıyla şimdi önümüzdeki süreçte bunların üzerine çalışmalar gerçekleştiriyoruz. GPS antenleri aracılığıyla binanın anlık bir konumunu oluşturacak, anlık bir haritasını oluşturacak. Ardından yıkım anından sonra da bize binanın net bir haritasını ortaya çıkaracak ve arama kurtarma ekibi de nereye nasıl müdahale etmesi gerekiyor, nerede kaç kişi var, ortalama bir değer çıkarıp oraya nokta atışı bir kurtarma işlemi gerçekleşecek. Devamında ise ses kısmında onu da arkadaşım bahsedecek sizlere. Merhabalar, ben Atakan Karaoğlan, Osmaniye Mesleki Teknik Anadolu Lisesi son sınıf öğrencisiyim. Bu projeyi hazırlarken bizim esirlendiğimiz konular deprem sonrası enkaz altındaki kişilerle iletişime geçemememiz olmuştu. Buna bir çözüm ararken Code in Action yarışmasını bulduk. Katılma fırsatı yaşadık. Bu şekilde başlayan serüvende bizim bu esnada yani frekans yoluyla ses aktarımda geliştirmemiz gereken bazı hususlar var. Birincisi frekans karışması. Biz bunun için bir çözüm önerisi bulduk ve farklı binalara farklı frekans ataması yaptık. Yani benim binamda 108'e kullanırken bir sonraki frekans olan 87'yi kullanmaya başladık. Bu şekilde frekans kaymasını ortadan kaldırdık. Geliştirmek istediğimiz yönlerde birkaç şey daha var. Bunun birincisi batarya, ikincisi versiyon 2.0. Versiyon 2.0'ı tasarlayacağımız zaman düşündüğümüz en basit mantıkla
bina içerisinde son 15 saniyenin görüntüsünü çekecek bir kamera sistemi geliştirmeyi planlıyoruz. Bu şekilde yani son 15 saniyenin görüntüsünü çekip bize atabiliyor. O odada kim kaldıysa onun görüntüsünü atabiliyor bize. Bu şekilde. Evet, bunlar güvenliği ciddi oranda etkileyen şeyler. Güvenlik nasıl olacak diye düşünecek olurlarsa biz bunlarda dediğimiz gibi yer hareketlerine bağladık. Yani yer hareketinde olumsuz bir şey gördüğü an makine devreye giriyor. Bizim versiyon 2'deki düşüncemiz şu. Biz diyoruz ki sürekli yer hareketlerini belediye veya bölgenin AFAD müdürlüklerine sürekli göndersin. İşte şu mahallede, şu binada ki aldığımız veriler bunlar diye herhangi bir olumsuzluk durumunda da oraya alarm düşmesini hedefliyoruz. Otomatik olarak desin ki şu bina yıkım yaşandı. Hemen oraya müdahale edilmesi gerekiyor diye. Bu şekilde planlamayı da kolaylaştıracak. Ama dediğim gibi yani güvenlik kısmında yer hareketinde olumsuz bir şey görmezsek cihaz kesinlikle çalışmıyor. Yani internet bağlantısı olsa bile herhangi bir hacklenme durumu bile yaşansa orada onu aktif hale getiremezler. Anladım. Aslında bayağı bir özelliği var. Bayağı da fayda sağlayacak ilerleyen dönemlerde. Yani bunun dışında da farklı projelerde yer alıyorsunuz. Farklı farklı yazılımlar üretiyorsunuz. Bu Evet. Code in Action'a aslında başlamadan önce herhalde böyle bir projeniz vardı depremle ilgili. Daha sonra herhalde Code in Action'da size fırsat oldu diye anladım ben. Evet, kesinlikle öyle. Biz bu projeyi ürettik ama herhangi bir yere sunmadık. Biz aramızda sürekli düşünüyorduk. Yani bunu bir girişim haline mi getirsek acaba diye. Bunun üretimini yapıp acaba yurt dışında işte yoğun deprem alan yerlerde yer hareketlerinin tespiti için. Çünkü bugün Japonya'ya baktığımızda zaten yıkım çok az. Yıkım çok az ama oralardaki yer hareketlerini akademiye net sonuçlarla nasıl kazandırırız diye düşünürken Code in Action'la tanıştık. O da deprem üzerine bir çözüm aranıyordu. Bu yarışmanın teması buydu. Deprem üzerine bir çözümdü. Önümüzdeki İstanbul depremi var. Daha öncesinde yaşadığımız Elazığ ve İzmir depremleri var. Zaten bu kaçınılmaz bir gerçek. Bilim adamları da bunları söylüyor. İstanbul depremi olacak diyor. Biz daha öncesinde bir önlem olarak bunu geliştirmek istedik. Anlıyorum. Çok güzel, çok güzel bir proje. Tekrar söylüyorum. Umuyorum geliştirmek istediğiniz yanları da en iyi desteklerle, en iyi şekilde başarabilirsiniz. Code in Action gibi yarışmalara katılmak isteyen arkadaşlar olursa ama nereden başlayacaklarını bilemiyorlarsa bu arkadaşlara önerileriniz olur mu? Neler önerirsiniz? Öncelikle her yarışmanın bir istekleri oluyor. Yani bazı kriterleri yakalanması gerekiyor. Bu noktada gençlerimiz çok geri duruyor. Diyor ki işte 2 tanesi bana uyuyorsa 3. uymuyor, 4. uymuyor, 5. uymuyor diyorlar. Bu noktada bir girişimcilik ruhuyla ilerlemeleri gerekiyor. 2 tanesini zaten sen yapabilmişsin. Yani elimizde ya bardağın dolu tarafına bakmak diye bir deyim vardır. Bardağın dolu tarafına bakıp boş tarafını da nasıl doldururuz diye alttaki suyla bunu takviye etmeleri gerekiyor ve gerçekten ciddi oranda bazı şu an iş kısımda platformlar var. Orada aktif olmalarını, ellerinde geliştirdikleri projeleri bazı yine kod paylaştığımız platformlara toplamaları ve insanlara bunu halka açık bir şekilde sunmalarını istiyoruz. Şöyle bir algoritma var platformda. Siz bugün yazılımla ilgiliyseniz sürekli yazılımla ilgili şeyler çıkarıyor karşınıza. Ve bu yarışmalarda her zaman reklamları yapılıyor. Bu algoritmalar sizlerin karşısında bunları çıkaracak. Ellerindeki projelerle de bunları aynı tıpkı bizde olduğu gibi. Çünkü biz bunu Code in Action üzerine geliştirmedik. Biz daha önce bu projeyi geliştirdik ve dedik ki arşivimizde dursun bu proje. Bir gün girişim haline getirebiliriz derken Code in Action çıktı ve dedik ki gerçekten bu proje buraya uyar dedik ve bugün buradayız. Bugün bir birincilik aldık buradan. Onlar da geri durmasın. Girişimcilik üzerine girişimcilik diyoruz. Çok güzel söyledin. Çok teşekkür ediyorum ikinize de katıldığınız için. Projeniz çok güzel yerlere gelecektir diye düşünüyorum ben zaten. Dijital yarışmamız Code in Action'ın bu seneki konusu depremdi. Başarılı 2 projeyi seçtik. 2 ekibi de tebrik ediyoruz. 2022'de ise iklim değişikliği üzerine çözümler arayacağız. Yarışma kuralları ve başvuru hakkında bilgi almak isterseniz web sitemiz üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı ve yenilikçi günler diliyoruz. Hoşça kalın. Teşekkürler.